Qilpsiet Kavkazia koronavírus tehharch dina busella Zeit-Warho. Zongschillaki privatre itstag. Undurloyach operativstab obechhaamts. Yelchitstag kelchen Dagestanah. Yelch Rolachwa, Ko Stavropol Mahka, Shish Rebert Balkarochwa, Krasnodar Mahka, Tsanochchichwa. Ковид-3 un Derschans ha wel regione privat yelchitstag. Halgesan ugreduk budinabus un guchdellers Dagestania. Baqwaitstag. Lulorch maks dust telgo un duhallatter zona adam kelhardaqar nochchichwa. Official terach dinabus tsiga tsamgar qetta weitstagen. Jansdun un letsergu ezer qobager gwarhu. Nochtje galga mekska yi bagiktar lat öqchgers khmodaqan tem sapur eler Kaukazrealig qilpsiet Kaukazers tem guon presvekotah. Öqgers dalhawstobno leren aminch jaligwant kerain hulkin qulstre itköchul min schwetnes granats sapur stellen arenes hansju trezergiktar am buzen shmochts amba shersh ösher dubor eskerhus. Halk hasschend ehos urgeli Dagestaniërs de odikken hingalach hordistosts leech de soje logichwa chudi laser darjosjol bacterias berkam yobol qubet itolsdina zulme bacterias jarjers dus hopmoto tarqoy horchu annersh qush khilert Qilpsiet hirichuen kugu khochu bitara Vyacheslav versichuent ministr Sheigu Sergey Sheymekh Larmi wahar khoviash omr argetsa Zobaria Sheigu kwartawolsh versichuent ortson urkhali MCS nitsch qirmzel qamni bert laturia godir hiri guji konflikt iqinch ezer is badiest ge itol shershka Hinshat minister wolsh zogodot infrastruktur qwash vaikigir khoshla patriotism yarwash yazdo bitarovs